Long live! Muya chanai long live! Assam Tabisili Kokborok IPFT long live! Borok dopha long live! Live! ADC elaka o town samjana bagwi dakti dakti khai marinai. Engkhe choba cholinai. Chini demand bai se phono tong. Belaino hambai. Tini 15 tarik October 2020, sara Tripura ni ADC elaka o IPFT ni joto sohojogi songothon ni bisingtwi IWFT, Youth IPFT, Atisa, Tipra Phan Kwrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union, bebak sohojogi songothon ni bisingtwi 24 ghonta ni bon tini phung 6ta ni simi palijagwi tongo. Chwng tabuk chini Simna division ni wngwi chini Hejamara ni chini party office kinaro National Highway o chwng tabuk road blockade o tonglaijak. Chini o bon no dakokmani main karon wngkha chini ADC area no dati dati Tipraland swnamwi chini Tipra dophano mwthangnani. Dui number wngkha High Level Modality Committee, jeta 2018 September ni 27 tarigo Ministry of Home Affairs bai jono swnamwi rwjakmani. A committee chini Tripura phaiwi dui bar meeting khai thang paikha, report rok nawi thang paikha. Phiyaba boni purnango report chwng tabukbo maya kho. Aboni bagwi Ministry of Home Affairs rok chwngno jate High Level Modality Committee khamano twiwi purnango report dati dati khai rinani. Tin number o tongo chini ADC no upgrade khlainani bagwi. ADC no upgrade khlaiwi TTC, Tripura Territorial Council khlainani bagwi chini Bidhan Sabha o bill pass khai rihoka. Sei 125 tomo Songbidhan Songsodhoni bill dati dati khai pass khlaiwi chini ADC no upgradation rinani, aboni bagwi chini tin number. Char number o tongo chini Kokborok kokthaino swinani bagwi je script lai thangjak sorkar rogo chwng nukha, chwngno Roman script bai de swinai, Bangla script bai de swinai, tei bo script bai swinai, kunu government takswk jora finalize khai riyakho. Ebong chwng nukha tin tin bar Bhasha Commission achukmani yagulo chini Kokborok kokthaino swinani bagwi Roman script baino swikai chao, ebong 80 to 85% Kokborok baino, mane Roman script baino Kokborokno swinani bagwi borok sano. Hai khe report o obo hai khe nukjak phano, jono tabukbo finalize khai riyakho. Aboni bagwi chwng chini IPFT ni torof theke government no, tabukni je government no o kokno saka, chini Kokborok kokthaino swinani bagwi Roman script bai dati dati khlai onomodon rinani wngthung. Panch number o tongo, chini ADC elaka prai 38-40 bosor wngkha ADC manmani, seven schedule theke six schedule tini swk jora. Sei 1982 o seven schedule ni election, a salni simi romkha hwnkhe 38 bosor, 1979 o no seven schedule allotted khlaijak kha, abono romkha hwnkhe prai 40 bosor plus. Chwng prai 40 bosor wngwi tongwibo chini ADC o khungsa phano town kwrwi. Chini ADC ni elakani unnoyon wngya, town gosna khlaijakya. Aboni bagwi ADC o town committee bill pass khlaiwi kwbang kuk town khlainani bagwi chwng Tripura government no as well as India government no sajak. Chini ADC area o 25 ta town committee, town khlainani bagwi town committee bill pass khlaijak thung hwnwi. Abo chwng khnakha Government of Tripura o borok process khlailai tongo, phiyaba tabukbo boni finalization wngyakho. Aboni bagwi aborokbo jate dati dati wngna twi ADC o town committee bill pass khlaiwi chini ADC no teibo unnoto khlainani bagwi chwng tinini o kasumung. Abono karibo chicken chicken. Separate state chahiye. Chahiye, chahiye. Separate state chahiye. Chahiye, chahiye. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Hamani. हमारी मांगे पूरा करो। पूरा करो, पूरा करो। हमारी मांगे पूरा करो। पूरा करो, पूरा करो। हम चाहिए तिप्रालैंड। तिप्रालैंड, तिप्रालैंड। हम चाहिए तिप्रालैंड। तिप्रालैंड, तिप्रालैंड। हम चाहिए तिप्रालैंड। तिप्रालैंड, तिप्रालैंड। IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. ADISA long live. Long live, long live. ADISA long live. Long live, long live. Thangkrak Bodol long live. Long live, long live. Thangkrak Bodol long live. Long live, long live. Tipra Union long live. Long live, long live. Tipra Union long live. Long live, long live. हम चाहिए तिप्रालैंड। तिप्रालैंड, तिप्रालैंड। तिप्रालैंड देना होगा। देना होगा, देना होगा। तिप्रालैंड देना होगा। देना होगा, देना होगा। हमारी मांग पूरा करो। पूरा करो, पूरा करो। हमारी मांग पूरा करो। पूरा करो, पूरा करो। 24 ghonta ni bon joto takhuk rok palai de. Palai de, palai de. 24 ghonta ni IPFT ni bon joto bukhuk rok palai de. Palai de, palai de. 24 ghonta ni bon joto takhuk rok palai de. Palai de, palai de. हम चाहिए तिप्रालैंड। तिप्रालैंड, तिप्रालैंड।